Ryszard Marek Groński Kameleon Jest kameleon dziwem nad dziwy. Ma długi ogon, język ruchliwy, oczy wypukłe i krótką szyję. Na drzewie mieszka. W Afryce żyje. Na tym obrazku jest kameleon, lecz nie zgadniecie z pewnością gdzie on, Bowiem z łatwością kolory zmienia, nie chcąc się różnić od otoczenia. Chytre są sztuczki kameleonie. Zbielał jak papier na białej stronie, skoczył na palmę, pnie się do góry i już ma kolor szarawobury. Wśród liści palmy, gdzie wiatr i zieleń, wciąż nowych szuka dla siebie wcieleń. Nikt nie wypatrzy kameleona. Kryje go barwa zgniło zielona. Gdy w porze deszczu w pożółkną liście wnet się zabarwi żółto-złociście. Zachodzi słońca, czerwona kula, kameleona, czerwień otula. Noc gwiazdy gasi, robi się parno, więc kameleon świat widzi czarno. Sam też jest czarny, czarny jak sadze. Nikomu tak się zmieniać nie radzę. Bo czy to dobrze? Popatrzcie sami. Burza zerwała się z piorunami. Kiedy ucichła, błysnął łuk tęczy. Kameleona jej widok męczy. Nijak wyboru zrobić nie może, w jakim wystąpić winien kolorze. Z z gniewu, od stóp do głowy, ze złości zrobił się fioletowy. Pożółkł z zawiści, zsiniał, zzieleniał. Podobno dotąd kolory zmienia. Kto stale zmienne ma obyczaje, na koniec sobą już być przestaje.